Wel, bore da, a chroeso enfawr I chi i'r wers fyw yma wythnos yma. Ni nôl gyda'n ail wers fyw o'r flwyddyn ysgol a ni yma I ddathlu diwrnod Roald Dahl. Wrth gwrs, ni'n hawlio Roald Dahl, mae Gymro enwog iawn. A'i lyfrau bendigedig, a fi'n cofio I darllen nhw I gyd, dwi'n meddwl. Siŵr bod fi'n darllen nhw I gyd. Pan o'n I yn blentyn, a maen nhw dal yr un môr llawn o hwyl a ddychymyg nawr a beth oedden nhw prynu. Wel, rowch wybod I ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi. Rowch wybod ni yn y chat athrawon. Llwch chi roi eich cyfarchion yn y chat ar YouTube, neu y ddolen arall sydd wedi dod ar e-bost I chi bore yma, y ddolen StreamYard. Llwch chi hefyd roi eich sylwadau fyna. Mae'n e-bost i'r agor gyda fi hefyd. Felly, mae croeso chi ddanfon e-bost atau meredydd@adobe.com neu defnyddiwch y cyfeiriad e-bost ysgol ddigidol os mae hwnna gyda chi hefyd. Felly, un o'r reina, a fi'n siŵr gewn ni eich cyfarchion chi I fyny ar y sgrin. Wel, I fi'n gobeithio'n arw bod chi yn eistedd yn gyffyrddus a bod chi gyd wedi mewn gyfnodi I hwb ac wedi agor Adobe Express. Ac bod chi'n barod I glatro bant I ddechrau arni. I ni'n mynd I greu 2 ddarn o waith digidol yn ystod y sesiwn yma bore yma. Mae rai ysgolion yn sefyll am yr un gyntaf yn unig, a wedyn yn gadael y ffrwd fyw. Mae hwnna'n iawn os liciwch chi'n neud na, croeso chi'n neud na. Ond dyma beth ni'n mynd I fod yn neud yn gyntaf. Chi yn mynd I fod yn dylunio. Nawr de, ni'n mynd I gwmpo mas heddi, ni'n mynd I, os oes un dadl yn rhannu Cymru, yn hollti Cymru yn deilchion, beth I ni'n galw melysion, beth I ni'n galw sweets yn Gymraeg. Felly, I fi mynd I fod yn wleidyddol iawn I fi mynd I gadw pawb yn hapus, dwi'n meddwl, a neud siŵr bod ni'n defnyddio'r holl wahanol dermau sydd da ni fan hyn yng Nghymru. Felly, ni'n mynd I ddylunio, dyma nhw fan hyn, melysion. Felly, melysion, hwnna yw'r un felly lleiaf dadleuol. Neu losin, fel I ni'n gweud lawr fan hyn. Da, neu das, taffish, ferins, beth I chi'n galw nhw? Rowch wybod I ni yn y chat, beth I chi yn galw melysion. Dewch I ni gael dechrau dadl ffyrnig ar-lein a beth yw'r term gywir ar gyfer melysion. A chi yn mynd I fod yn dylunio melysion hudolus eich hunan yn y weithgaredd gyntaf. Tebyg I beth ma wrth gwrs yr anhygoel Willy Wonka yn neud yn ei ffatri siocled. Felly I chi mynd I feddwl am felysion. Beth mae'r melysion ma'n yn edrych fel, beth yw I ymddangosiad nhw, sut maen nhw'n edrych, ond wrth gwrs yn bwysig hefyd, beth maen nhw'n neud i'r pobl sydd yn ei bwyta nhw. A dyn nhw'n neud I nhw I hedfan I fyny yn yr awyr. A dyn nhw'n neud I nhw I chwyddo I fyny fel eirin piws, fel sy'n digwydd un o'r cymeriadau. A dyn nhw'n neud I chi I grybachu fod yn fach fel bod chi'n ffitio mewn yn y teledu. Mae hwnna'n digwydd yn dweud, Mike TV. Felly meddyliwch, dechreuwch feddwl nawr beth ma'ch melysion chi yn mynd I wneud. Pa bwerau, pa effaith hudolus bydd eich melysion chi yn cael ar y pobl sy'n ei bwyta nhw. Pethau da gobeithio. Wedyn, yn yr ail weithgaredd bore yma, fyddwn ni yn creu crynodeb fideo o un o straeon y Roald Dahl. Felly, llwch chi feddwl am un o'ch hoff straeon Roald Dahl, a fyddwn ni'n creu crynodeb fideo. Felly, mewn crynodeb fideo, fyddwn ni yn dweud yn sydyn iawn am un o'r prif gymeriadau, neu fwy nag un os chi eisiau, am un o'r lleoliadau pwysig yn y stori. Byddwn ni hefyd yn sôn am beth yw'r broblem fawr yn y stori, achos yn straeon Roald Dahl, mae wastod rhyw broblem fawr, sydd angen i'r arwr neu'r arwyr i'w datrys. Felly, chi'n feddwl am hwnna, a wedyn chi'n feddwl am eich sylwadau clo chi, byddech chi yn argymell y llyfr yma, a pa fath o sgôr fyddech chi'n rhoi, faint o ser fyddech chi'n rhoi i'r stori. Felly dyna fydd yn ail weithgaredd ni heddi. Iawn? Felly, dewch I ni gael edrych yn gyntaf de, os na rhywun wedi gweud siwmai. Felly ni gael golwg I weld os na rhywun wedi gweud siwmai. Pwy sta ni? Nawr te. Wel, Mr Tipledi, siwmai mynd. Blwyddyn 5 ysgol o Dderwen. Wel, chi'n clywed popeth fi'n gweud yn gynt y pawb arall, achos chi just rown y cornel. Just rown y cornel fan hyn.
Shwm mynd, Mr Tipledi, diolch I ti am roi. Diolch am roi hwnna mewn. Nawr te, losin man. Wrth gwrs da we, losin I ni'n gweud. A pwy arall sy'n da ni? O, rai Dahl sôn, mae ysgol chwilog yn angytuno gyda ti, Mr Tipledi. Mae ysgol chwilog yn gweud fferins. Fferins. A wedyn, Miss Owen, siwr I ti, Miss Owen? Bore da, blynyddoedd 5 a 6, ysgol Gymraeg, Llangenech. Beth ych chi'n gweud draw fyna? Beth ych chi'n gweud, efe taffish ych chi'n gweud draw fyna, Llangenech? Sa'n siwr? Neu losin I chi fyna? Na, losin I chi fydda ni'n gweud, efe. Rwch gwybod I ni yn y chat beth bynnag, beth ych chi'n dweud ar gyfer melysion. A dewch I ni gael trial dechrau bach o ddadl yma. Right, nawr dewch I ni gael neidio draw I Express a dechrau arni I ni gael dylunio ein melysion. Fi'n cadw gweud melysion achos fi'n trio cadw pawb yn apus. Fi'n fachan sy'n trio cadw pawb yn apus. Right, nawr, dyma fi ar dudalen cartref Adobe Express. Nawr, mae angen I ni newid Adobe Express draw i'r Gymraeg. Nawr, I wneud hwnna, mae'n syml iawn, dyna gyd sy'n angen I chi wneud, yw dod draw i'r cornel top ochr dde, clicio ar eich avatar chi, sy'n drws nesaf i'r gloch. Nawr, os mae Express yn Gymraeg gyda chi'n barod, wel, sy'n eisiau chi wneud hwn, oes e? Ond, os mae dyma'r tro cyntaf I chi agor Adobe Express, falle bod eisiau chi newid yr iaith. Clicio ar yr avatar. Nawr, ar eich cyfrifon hwb chi, fi'n credu mai just cilch glas golau yw e. Unwaith chi wedi clicio ar hwnna, ellwch chi glicio wedyn ar settings. Mae hwnna'n mynd I agor y ffenest gosodiadau fyny. A na gyd sy'n angen I chi wneud, yna gyd sy'n eisiau wneud, yw newid y gwimplen gyntaf yma fan hyn o English. A chi'n gweld ble ni top y rester, wrth gwrs, ble ni'n heiddi bod. Fan hyn, Cymraeg, reit ar top y rester. A wedyn, I chi wedi newid draw, just cau'r ffenest gosodiadau yma lawr, a ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Nawr, I fi'n mynd I fod yn neud y gweithgareddau yma ddwy waith. Unwaith ar y cyfrifiadur, ar y porwr, felly os I chi yn defnyddio Chromebook, neu laptop, neu gyfrifiadur traddodiadol, neu Mac, neu PC, beth bynnag, dyna beth I fi'n neud gyntaf. A wedyn I fi hefyd, yn mynd I fod yn ailadrodd y sgiliau chi weld ar yr iPad, iawn? Felly mae hwnna'n mynd I roi amser ychwanegol I chi. Felly os ych chi'n teimlo bod fi'n mynd bach yn gyflym, pidwch y phoeni, mae amser ychwanegol yn mynd I fod I chi tra bod fi'n neud to ar yr iPad. Iawn? Nawr, os ych chi'n defnyddio iPad, mae beth I fi wneud, mae fel mae Express yn gweithio ar iPad, bron union yr un peth a beth yw y cyfrifiadur. Felly, allwch chi ddechrau gweithio'n syth, peidiwch a aros i'r iPad cyn bod chi'n dechrau copio. Right de, banta ni. Ni wedi cael, pwysta ni fan hyn. Pwysta ni, losin, blwyddyn 4 a 5, ysgol y Banne. Wel, ar hyn o bryd ysgol chwilog, mae losin sydd ar y blaen. Ar y blaen, felly dylwn ni gadw sgôr, fel gêm pêl-droed. Ar hyn o bryd, mae'n 2 gol I 1 I losin. Gan I weld sy'n mynd erbyn diwedd y sesiwn. Gan I weld os rai eraill yn dod mewn. Right! Cydyr ymlaen, Jones, siapau. Nawr te, I ni mynd I fod yn creu poster I hysbysebu eich melysion chi. Fi'n gobeithio bod y meddwl yn dechrau troi beth pa felysion I chi mynd I greu. Right. Nawr, I greu poster, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar y cerdyn pink fan hyn ar dudalen cartref Express a clicio creu poster. Right, a dyma ni mewn yn Adobe Express. A y peth cyntaf fi'n mynd I wneud nawr bod fi wedi agor yw I fi'n mynd I glicio lan ar y top, ble mae'n dweud heb deitl, a dewch ni gael enwi'r ffeil yna de. A beth ni'n mynd I alw fe? Dwi'n mynd I alw fe yn losin. Losin Willy Wonka. Na ni. Mae hawl da chi roi dadas, neu fferins, neu taffish, neu melysion hefyd mewn fyna. Right, nawr. Pan I fi'n darllen stori Charlie yn mynd i'r ffatri siocled, I fi'n dychmygu bod yn ninas Llundain, mae yn Llundain, dwi'n wedi osod yn Llundain, ond dwi'n dychmygu bod falle yn oes Victoria, math na o beth. Iawn, dwi ddim nawr, fi'n meddwl amdano fe nôl yn oes Victoria, falle yr adeg yna. Felly, fi'n I drial creu yr dyluniad yma gyda'r naws oes Victoria yna. Felly, yn gynta, mae eisiau ni gael cefndir sydd yn hala chi feddwl am oes Victoria.
Felly, allech chi jyst mynd am rhywbeth fel papur sgleiniog, iawn? Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r elfennau ochr chwith. Ac ar y top wedyn, dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd. Elfennau, cefndiroedd, a i fynd i chwilio fan hyn am beth am rhywbeth fel shiny paper. Iawn, shiny paper. A dyma ni, mae rhain yn gret. Lle ni drial rai mas wedyn. Wel, clicio yn nhw, mae'n mynd i osod fel cefndir. Hwna'n gret. Hwna'n hyfryd. Hwna'n hyfryd. Mae'r un gwyrdd yn hyfryd. Nawr te, gallech chi fynd lawr y trywydd na, iawn? Neu allech chi fynd am, fi hefyd yn meddwl am, pan fi'n meddwl am oes Victoria, felly melfed, iawn? Felly beth am rhywbeth fel velvet. Velvet. Mae rhain hefyd yn gweithio, nag nhw? Mae rhain yn mynd i weithio. Felly, chi'n meddwl am rhywbeth moethus, posh, siocledi drud. Felly, ni moyn cefndir. Nawr te, fi'n licio hwn. Mae hwnna'n gret. Mae hwnna fel papur wal, yn dweud. Cych chi drial hwnna? Beth am hwnna? Wallpaper. Wallpaper. Nawr te. Ie, mae yna rai hyfryd mewn fan hyn. Felly, dyna 3 syniad i chi de. Felly, lle chi chwilio am shiny paper, papur sgleiniog, melfed, velvet, neu papur wal. Iawn, a chi'n meddwl, mae rai o rhain ddim yn iawn, ond mae rai ohonyn nhw yn bendant yn eitha ydyn, nodweddiadol o oes Victoria, dwi'n meddwl. Un arall gallech chi roi yw Art Deco. Art Deco, na ni. Art Deco. Chi'n gweld? D-E-C-O. Art Deco. Mae rai neis mewn fan hyn. Mae rai o'n nhw felly chydig yn rhy fodern, ond mae rai o'r rhain yn hyfryd. Fi'n mynd i fynd am hwnna. Fi'n licio hwnna, fi'n licio'r bocs sydd da ni fyna. Nawr, peidiwch â hasti, achos fi'n mynd i draw i'r iPad nawr wneud yr un peth. Iawn, felly peidiwch â hasti, digon amser gyda ni. Right, switch draw i'r iPad te. Dyma ni. A os chi'n cofio beth nes i oedd tap ar y cerdyn pink sy'n dweud creu poster. Unwaith ni mewn, dwi'n mynd i chwilio am gefndir, felly i wneud hynny fi'n dod draw i'r chwith i'r elfennau. Lan o'r top wedyn fi'n sgrolio draw i'r cefndiroedd. A fan hyn, dwi'n mynd i chwilio, a na i wneud yn wahanol fan hyn. Na i fynd am y shiny paper fan hyn. A na i fynd am un o'r rhain. Beth am y gwyrdd yma? Ie, gret. Gret. Right. Nawr te. Nesa, mae eisiau chi ddechrau meddwl beth yw enw eich cwmni siocled chi. Nawr, allech chi alw fe'n siocled Wonka, os ych chi moyn cadw at, chi'n bod, stori Charlie. So, felly allech enw'ch cwmni chi fod yn siocled Wonka. Gallech chi neud na. Neu, wrth gwrs, allech chi greu yn ôl eich enw chi. Iawn? Enghraifft, nid bod fi wedi paratoi hwn ymlaen llawer, wrth gwrs, ond, enghraifft, allan ni wneud melysion meredydd. Ding! Felly, os mae'ch enw chi yw Lowry, lle chi fod yn losin Lowry. Sdim rhaid i chi gael cyflythreniad, wrth gwrs. Iawn, sdim rhaid i chi. Allech chi gael unrhyw enw gyda losin. Ond os oes yna gyflythreniad, neu rhywbeth fel yna'n gweithio gyda chi, yna ewch amdani. Iawn? Das Dafydd. Right. Mwyn wneud hwnna, dewch i ni gael ychwanegu testyn. Felly draw ar y chwith, i fi mynd i clicio ar testyn. Dahl eich ddod. Mae fi switcho yn ôl o'r iPad. Diar anwyl. Dyma ni, fi'n ôl ar y poror. Right. Testyn ar ochr chwith. Ty y fawr am testyn ar y chwith. Clic ar hwnna. Nawr, unwaith chi wedi clicio testyn, lan ar y top, mae yna fotwm glas sy'n gweud ychwanegwch eich testyn. Nawr, unwaith i ni wedi clicio ar hwnna, mae e'n rhoi blwch testyn i ni. Nawr, mae ni yn ddi, a mae'r cefndir yn ddi, felly fi jyst yn mynd i newid hwnna i fod yn wyn yn syth nawr. Felly bod dim angen i chi wneud hwnna, bydd ni beth yw lliw eich
cefndir chi, ynddo fe. Felly, fan hyn mae'r lliw llenwad ar y chwith, os oes eisiau chi newid e. Right, a fi'n mynd i newid hwnna just i ddweud, na i roi just fe enw un gyntaf. Meredydd. Right. Iawn. Nawr, i fi'n i lenwi y canfas o'r chwithi'r dde. Yn ddol anna fe fan hyn i'r top. Nawr, mwyn wneud hwnna'n haws i'w ddarllen, yn rwyddach i'w ddarllen, fi'n mynd i ychwanegu amlinell outline. Chi'n neud hynny, fi'n mynd i glicio fan hyn le mae'n gweud trwch amlinell, llusgo hwnna lan. Nawr, bydd e'n rhoi amlinell i chi, jyst mewn rhyw liw ar hap, random. Ond llwn ni newid lliw'r amlinell na wrth ddod i'r bocs yma a'i newid e. Felly, mae di y gwyn fan hyn, os chi'n rhoi mwy o liwiau, chi'n gweld le mae'n gweud mwy o liwiau, llwch chi ddewis fan hyn, wedyn unrhyw liw chi moyn. Am nawr, dwi jyst yn mynd i roi hwnna fel amlinell ddi. Right. Nesa yw ffont, a wedyn a fi draw i'r iPad. Iawn? Nesa mae ffont, wedyn a fi draw i'r iPad. Nawr, o ran ffont, dwi eisiau falle, naill ai chi chwilio am ffont, chi'n bod, sy'n edrych tymau bach yn hen ffasiwn, yn draddodiadol. Chi'n bod be, mae'r un cyntaf na sy'n cael ei argymell ddim yn rhy ffôl. Mae hwnna hefyd yn un dan, mae'n edrych tymau bach yn hen ffasiwn. Neu chi'n mynd am rhywbeth mwy addurniadol sy'n edrych fel bod e wedi cael ei ysgrifennu a llaw. Iawn? Felly fel bod Wonka i hun wedi ysgrifennu fe. Felly os ych chi'n chwilio am fwy o syniadau, llwch chi glicio fan hyn, a llwch chi sgrolio lawr. Sgrolio drwyddo nhw. Iawn? Chi'n gweld mae un fan hyn Adobe handwriting. Mae yna 3 fyna sy'n edrych fel llaw ysgrifen. Llwch chi hyd yn oed fynd i'r mwy o ffontiau fan hyn. A trial mynd mewn i'r gwahanol ieithoedd. Pidwch becso am beth mae'r ieithoedd yn meddwl unrhyw beth mewn gwirionedd. A sgrolio drwyddo. A welwch chi bod ragor o ffontiau diddorol i gael mewn fan hyn os ych chi yn mynd a chwilio trwy'r ieithoedd gwahanol. Felly, chwiliwch chi drwy'r ffontiau. Iawn, chwiliwch chi drwyddo nhw. A be dwi'n licio wneud yw sgrolio'n eitha cyflym, achos mae eisiau bod y ffont yma'n un sy'n sefyll mas, mae eisiau bod e'n un cryf. Felly, os i fi'n sgrolio eitha cyflym, os nad oes un yn neidio mas atai, wel, dwi ddim yn ddigon cryf. Iawn, nath i'n neidio mas atai, fyna, hwn. Beth Ellen Regular, mae hwnna'n edrych fel llaw ysgrifen rhywun sydd â ffatri siocled. Felly, fi'n mynd i fynd am hwnna. Right, nawr te. Chi gweld mae'r amlinell ddi na wir yn helpu yn dweud i fi gael gweld y testyn yn well. Right, wel mae hwnna'n edrych yn gret. Y cam ola cyn mynd draw i'r iPad yw dwi'n mynd i... fi'n mynd i adlef yna. Fi'n mynd i draw i'r iPad nawr. Felly fi'n siŵr bod chi'n fysi yn chwilio ffontiau. Felly na roi amser i chi wneud hwnna. Right, iPad. Dyma ni. Ychwanegu testyn. Felly am testyn. Felly yna i wneud siocled Wonka ar gyfer un yma. Felly bod chi wedi penderfynu cadw at stori Roald Dahl. Felly, mi wnawn ni ychwanegu blwch testyn gyda'r bwtwn glas fyna lan ar y top. A sdim eisiau fi becso am newid y lliw tro yma achos... ffili gweld e, cynni. Sdim eisiau becso am newid y lliw achos dwi'n gweld y dyn a'n erbyn y gwyrdd. Mae'n iawn. Right, Wonka. Fel yna. A nes i ychwanegu amlinell. Fi'n credu bod werth wneud hwnna. Nawr gam bod... Hei, fi wedi benni typo, sy'n mysio hwnna na fi. Nawr gam bod hwn yn ddi, sa'n mynd i roi amlinell ddi. Felly am nawr, na i roi amlinell wen. Ond lle newid hwnna wedyn, a fi'n siŵr felly fyddai yn. Right, a wedyn ffont. Ffont ar gyfer hwn. Wel, chi'n ni gael mynd i chwilio. Lle na i ddefnyddio un o'r ein am nawr. Ie, na ni. Un o'r ein yma, oedd hwnnw'n gweithio'n dda. Nellwch chi fynd mewn i'r ffontiau ar gymhellier, chi'n gweld fan hyn. A gweld beth sy'n gael. O, mae hwnna'n un cool. Protest Revolution Regular. Hwnna'n cool. Os chi'n hoffi ffont gyda llaw, allwch chi roi tap ar yr... Mae'n edrych fel yn hafal i, ond mae fel 2 ton sy'n ar y botwm yna. A wneud i ddangos, os na ffontiau tebyg, chi weld, i'r un yma. O, mae hwnna'n un cool hefyd. Sedgwick. Felly mae hwnna fydd un ar. Sedgwick na yn cool.
Felly mae hwnna yn tric bach da. Dod o hyd i ffont chi, sy'n bron falle beth chi moyn, a wedyn clicio ar yr arwydd yn hafal i tonnog na. Right, na'n ffont i fyna. Right then, nôl i'r porwr te i gael bwrw mlaen. Nawr, licen ni i hwn i edrych yn foethus. Licen ni iddo fe edrych yn posh, yn foethus. Felly, yn hytrach na roi lliw i'r ffont, fi'n gwybod nes i newid ei fod yn wyn, ond ni fi'n mynd i roi effaith cool arno fe. Felly, gyda'r blwch testyn wedi ddewis, iawn, os chi wedi clicio bant, clicio ar eich blwch testyn, a draw ar y chwith fan hyn wedyn, welwch chi, ni ar hyn o bryd yn y panel golygu, ond allwn ni glicio ar y panel effeithiau. Nawr te, a mae da ni fan hyn wedyn effeithiau testyn. Nawr, allwch chi jyst glicio ar un o'r rhain, neu cliciwch ar yr cynhyrchu effeithiau testyn fan hyn. Nawr, chi'n gweld, mae yna ysbrydoliaeth i gael fan hyn, enghraifft, diferiad air. Felly, os fi'n clicio ar diferiad air, mae e'n rhoi yr prompt mewn fan hyn, llysnafedd air melyn sgleiniog yn diferu'n realistig. Iawn? A fe neithio, mae'n cymryd y fach chi'n gweld, mae cilch bach yn troi rownd yn yna, mae'n meddwl amdano fe, mae'n meddwl amdano fe. Dyma ni, a neithio roi 4 fersiwn o'r ffordd, sgwlwch ar hwnna! Mae hwnna mor cool! Felly, allwch chi ddefnyddio rai o'r rhain, y syniadau sydd fan hyn, yr ysbrydoliaeth, neu os chi moyn, chi deipio rhywbeth mewn fan hyn, felly bod chi moyn edrych fel losin lliw glas a gwyrdd, neu stripiog, neu smotiog, neu rhywbeth fel yna, neu bod chi moyn edrych fel eisyn ar gacen, neu fel siocled wedi toddi. Iawn? Felly lle chi deipio beth chi moyn mewn fan hyn, ond ar gyfer y wers ma, byddai'n teipo pethau mewn i fyna, nes mlaen ni'n mynd i fod yn cynhyrchu hun o'n losin ni. Felly, na i wneud hwnna wedyn, a nawr dwi'n mynd i ddefnyddio'r un yma'r diferiad air, achos mae'n siwtio'n berffaith yn dweud. Right, a wedyn, unwaith fi wedi gwneud na, fi'n mynd i ddyblygu hwn, 3 dot, dyblygu. Chi'n gweld y testyn, 3 dot, dyblygu. A wedyn hwn bydd y gair nesaf, melysion. A chi'n gweld, gan bod fi'n dyblygu fe, mae'n cadw'r effaith na. Melysion myredydd. Right, nawr te. Fi'n mynd i fynd draw i'r iPad, felly cymrwch i'ch amser, ond y jobyn sydd da fi ar ôl nawr yw ffitio'r gair na yn dda gyda'r enw. Nawr, chi'n gweld, mae yna fwlch da fi fan hyn, rhwng top yr ymfawr a'r dy, sydd yn codi fyny fan hyn. Mae yna fwlch bach da fi, felly mae'r melysion yn ffitio, mae lle bach neis iddo fe fyna. Pidwch a jyst roi, chi'n bod, fel na, achos dy'r reina ddim yn eistedd gyda'i gilydd yn daclus. Os na gwtch bach, allwch chi roi y gair yma iddo fe. Iawn? Os na gwtch bach. A chi'n gweld, mae yna gwtch bach neis i melysion mewn fyna, rhwng yr a'r dy. Iawn. Right. Nawr, falle ar gyfer y melysion, na i ddewis un o rai eraill yma, fel bod e jyst ychydig yn wahanol i'r llall. O, fi di newid y myredydd nawr. Opa days. Right. Daw un ar. Ewn i mewn to. Diferiad air. Diferiad air. Cynhyrchu. Right, gyn ni off. Na fi am yr un yma. Na fe. Right. Iawn. Fi'n mynd draw i'r iPad te i gael wneud yr un peth. Iawn. A fi am effaith gwahanol draw ar yr iPad, dwi'n meddwl. Right, mae rhywun wedi e-bostio, dych chi'n gweld os taw rhywun yn moyn cyfarfod diflas yw e, neu os taw un ohonoch chi'n gweud elo yw e. Dych chi'n gweld. Rhywun yn moyn cyfarfod diflas. OK, right. Ys neb wedi ala e-bost draw fyna, chwaith, nagos. Fine, right, dyma fi den ôl yr iPad. Nawr, dewch i ni gael chwilio am yr effaith na. Nawr, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r air y tro yma. Tri ar rhywbeth gwahanol. Felly, ein ôl mas o'r ffontiau nawr, a draw fan hyn, dwi'n mynd i fynd i effeithiau ar y chwith. A wedyn, mae'r ysbrydoliaeth, chi'n gweld mae'n gweld ysbrydoliaeth, mae'n gweld y cyfan, felly mae mwy, chi'n gweld, mae ragor. Mae ragor o syniadau cwl yma, chi'n gweld? Wff.
Mae rai o'r rhain yn wych. O, mae rai bwyd i gael. O'n i ddim yn gwybod na, sori. Mae rai bwyd i gael. Caramel. Blodau. Deunyddiau. O, cool. O, mae llwyth o syniadau fan hyn. Felly, allwch chi fe mewn i fyna. Iawn, o'n i ddim yn styried bod gwmynt o ddewis i gael y gweud y gwir. Fi wedi dysgu rhywbeth heddi. Llwch chi deipio rhywbeth o'ch hunan os chi moyn. Ond i fi mynd i fynd, dwi'n meddwl am y sticeri gem. Mae hwn yn edrych fel effaith cool iawn. Sticeri gem. Chi wedi tapio ar hwnna. A fe ddaw yn awr, dwi'n meddwl. Chi eisiau fi fynd nôl. O, rhowch gynnig arall arni. Right o, rhoi gynnig arall arni. Driwn ni to, cynhyrchu. Sticeri gem. Right, o, cynni, mae'r cylch yn troi rownd. Gret. Nawr, fi wedi gweld hwn o blaen y sticeri gem, a fi'n meddwl bod rhain yn wych. Fi'n dwlu arno rhain. Felly, dewch i ni a gweld beth ddaw. Iawn, rwy'n dod. Nawr, mae'r effeithiau testyn weithiau yn llwytho'r araf. Iawn, fel chi'n gweld nawr. Os mae hwnna'n digwydd i chi, llwch chi just adael ei fynd. O, cwni. Cwni. O, mae hwnna'n cool. O, wowzers, mae hwnna'n cool. Right. Dwlu ar hwnna. Nawr, os mae yn hael y sbel, pwch mecso, wneith e jyst ddal lan ar ryw pwynt yn ystod bore chi, bydd y testyn yna yn dangos yr effaith. Right, nawr dewch i ni gael yr siocled, dwi'n ni gael siocled wonka, felly na i fynd dyblygu hwn, a mewn fan hyn nawr newid y testyn. Chymod fe, felly ai am llythrennau bras i gyd, llythrennau mawr i gyd, siocled. Ie. Right, a wedyn mae eisiau fi ddod lawr ar maint. A nawr te, dewch i ni gael roi hwn. A chi gweld mae cwtch ma, dys e? Chi'n gweld mae cwtch dy fi rhwng yr U a'r C. Eto, mae cwtch fyna. Cwtch bach. Cwtch bach. Nawr te, gret. Nawr te, llai symud i gyd land y bach nawr. Fel na. O, hwnna'n gweithio fel jam. Right, nawr eisiau fi roi, mae'r effaith na, mae eisiau'r effaith na ar yr hwnna. Na i ddewis un o'r 4 gwahanol. Chi'n gweld yn cornel chwyth fan hyn? Mae yna 4 dewis, na i fynd am un o'r rai gwahanol. O, fi wedi gwneud y to, fi wedi newid y gair cynta. O, dere. Dere, mae'n edrych. Na'n well, dere. Right. Gen i cynnyrchu un fan hyn ar gyfer yr siocled hefyd. Right, cynnyrchu. Ie. Weithiau chi'n goffo trio cwpl o weithiau. Ail gynnig. O, so hwn yn biofio. Ewn i'r air. Right, mynd i'r air. A dwi'n felly a fi nôl i'r sticeri gem. Right, fel wedys i, mae'r effeithiau testyn yma weithiau yn alas belfach i ddod. Felly, fi'n mynd i gario ymlaen gyda'r dyluniad a dod nôl at o hwn. Iawn? Right. Dewch i ni, na'n amser creu y siocled i hun. Felly, draw a ni. Right de. Nawr. Dewch i ni gael creu y siocled i hun. Nawr, i ni'n mynd i ddefnyddio dellysedd artificial eto. I gynhyrchu'r ddelwedd yma. Right de. Nawr i wneud hwnna, i ni'n mynd i glicio draw ar y chwith ble mae'n gweud cyfryngau. Cyfryngau. A wedyn, lan ar top, i ni'n mynd i fynd i'r lluniau, a wedyn ni'n mynd i glicio ar y botwm llwyd sy'n gweud cynhyrchu delwedd. Clicio ar hwnna. Right. Nawr, dwi eisiau i'r llun yma i fod yn eitha sgwar ac yn fawr yng nghanol yr papur, felly dwi'n mynd i ddewis cynhyrchu delwedd siap sgwar. Nawr, mae'n amser i chi i ddechrau
teipio eich disgrifiad. Nawr, dwi yn creu, ydw e'n siocled, ydw e'n lotion, neu ydw e'n rhywbeth arall, ydw e'n gacen, felly, gallu fod yn gacen, ydw e'n croissant, felly bod e'n croissant. Right, felly, fi'n mynd i gael lotion, felly. Fi'n mynd i ddechrau teipio'r disgrifiad. Lotion, lliw, nawr de, pa liw. Nawr, mae hwn felly'n dibynnu beth mae e'n neud. Beth mae hwn yn neud. Mae'n lotion i neud i fi i allu hedfan. Felly, felly meddwl am yr awyr felly. Felly, lotion lliw glas golau. Glas golau. Mewn bocs lliw brown. Right, trin i hwnna i ddechrau. Lotion lliw glas golau mewn bocs lliw brown. Right, nawr, mwyn cael hwn yn naws oes Victoria, mae cwbl o bethau llwn i wneud. Llwn i fynd i'r symudiadau a dewis steampunk, oes steam, sef oes Victoria, felly steampunk. Llwn ni hefyd fynd i'r, le ma fe, pyn i nhw effeithiau, na fe. Felly symudiadau, llwn ni gael steampunk, ond wedyn yn yr effeithiau, allan ni fynd am llun hynafol. Mae'n mynd i roi tyma bach o vintage i ni, chi'n bod? Right. Hefyd, os ydych chi'n moyn nhw edrych yn hudolus, allech chi fynd am yr bio-ymoleuol. Bio-ymoleuol, yn meddwl bod, chi'n bod, felly prif beth eich dyluniad chi'n mynd i fod yn tywynnu tym bach o olen tywynnu wrtho fe. Driau hwnna. Os chi'n moyn gwybod beth chi wedi ticio, mae dewiswyd yn dangos popeth chi wedi dewis. Felly dwi wedi dewis steampunk, llun hynafol a bio-ymoleuol. Air. Felly, i ddod o hyd i'r yna, na i ddangos i chi tôn araf, steampunk o dan symudiadau, a wedyn mae y ddoi arall o dan effeithiau. Llun hynafol a bio-ymoleuol. Right. Not dewch ni gael cynhyrchu hwnna. Lotion lliw glas golau mewn bocs lliw brown a gyda'r 3 effaith na wedi ddewis a dewch ni gael gweld mae Express yn mynd i roi 4 canlyniad i fi. Nawr de, chi gweld, mae'n rhoi'r, bendant yn rhoi'r naws na o oes Victoria i ni, ynddo e? Cool, mae'r bocs yn cool. Nawr, ond dwi ddim ar ben, licen ni ychwanegu fwy o effeithiau hwn. Felly, hwnna jyst y man cychwyn, na jyst y dechrau. Os ych chi'n hollol hapus dy fe, sy'n angen i chi newid e, ond fi mynd i newid hwn. Lotion lliw glas golau. Gyda smotiau gwyn. Ia, gyda smotiau gwyn na ni, fel cymylau. Lle ni hyd yn oed dweud bod fi moyn cymylau bach arno fe. Bod e'n edrych fel yr awyr. Hwna'n syniad da. Neu hyd yn oed fel eisyn bach mewn siap a denydd. Bydde hwnna'n gweithio neis, bydde fe. Reit de, nawr de, pa un... Mae'r smotiau na'n edrych yn greu. Fi'n credu mae'r rhain sy'n orau, maen nhw'n edrych bach fel cymylau. Ydyn. Gwych. Mae hwnna'n berffaith. Felly, unwaith ych chi'n hapus gyda'ch delwedd, be ni'n mynd i newid yw tynnu'r cefndir. Felly, llwn ni glicio'r X cynhyrchu delwedd a tynnu'r cefndir. Yna fe. Chi'n gweld, mae'n eistedd fyna yn hyfryd ar yng nghefndir i. O, gwych. Gwych. Right. Nawr te. Nôl a fi draw i'r iPad. Fi'n siŵr bod chi'n fysi'n cael hwyl yn creu eich dyluniadau o'r lotion yma.
A chi'n bod beth, fi yn edrych mlaen I weld nhw. Felly, os ych chi'n postio nhw ar y cyfryngau cymdeithasol thrawon, tagiwch fi mewn fel bod fi'n gweld nhw. Mae'r manylion yn sgrolio rownd ar y gweilo fyna. Felly, os ych chi'n postio losin eich dosbarthiadau arno i'r cyfryngau cymdeithasol, yna tagiwch fi mewn. Maen nhw lawr fyna. At ysgol ddigidol, at Mredydd J. A hefyd, os ych chi'n tagio at Adobe for Edu, bydd tîm addysg Adobe yn gweld beth I ni'n ei fan hyn yn yr iaith Gymraeg sy'n well na bob man arall yn y byd. Right, dewch I ni gael creu ein melysion draw fan hyn ar yr iPad te. Felly cyfryngau, lluniau, cynhyrchu delwedd, a es I am sgwar yn y fe. Right, nawr te, dewch I ni gael teipio'r disgrifiad. Siocled gwyn mewn bag papur coch. Right. Siocled gwyn mewn bag papur coch. A to dwi'n mynd I fynd i'r symudiadau steampunk, a wedyn effeithiau hun hynafol a bio-ymoleuol a cynhyrchu. Fi'n gweud y gair bio-ymoleuol na, fel sy'n fi'n defnyddio fe bob dydd. Dwi'n rhywun dwi'n gweld ar blaen, cyn fan hyn yn Express. Ond fe, bio-ymoleuol. Right, dych chi'n gweld, os gewn ni'r siocled gwyn mewn bag papur coch. Fi'n aros am 4 canlyniad a llai ddewis fy ffefr... Beth? So, na'n edrych fel... Dych chi'n gael symuleiddio hwn. Dych chi'n gael mynd siocled gwyn. Trwy nhw'na gynta. Siocled gwyn. Darnau o siocled gwyn. Yn hwnna felly. Darnau o siocled gwyn. Right, trwy nhw'n to. Nawr, chi'n gorfod esbonio pethau fwy manwl pan chi'n defnyddio deallusrwydd artificial, AI, achos yn ymhen I, fi'n meddwl am, chi'n bod, un siocled bach, ond falle pan I fi'n sgwennu just siocled gwyn, mae deallusrwydd artificial ddim yn siŵr os ydw i'n meddwl, chi'n bod, baryn mawr o siocled gwyn, neu siocled gwyn wedi toddi, siocled gwyn, chi'n bod, fel siocled yfed, felly mae rhaid I chi weithiau I ailfeddwl eich disgrifiadau. Right, fi'n mynd I ddechrau to. Fi'n mynd I deipio mewn. Losin lliw siocled gwyn. Trwy hwnna. Right, cynhyrchu. Falle bod hwnna'n mynd I roi, chi'n bod, rai bach I fi. Losin lliw siocled gwyn. Right, oce. Dych chi'n gael mynd. Gen I gael beth sy'n edrych o siocled, os allai. Achos bod fi'n canolbwyntio ar siocled wonka fan hyn. Nawr te. Sa'n bod beth oedd y llun o gastell. Gyma ni, right. Mae Express yn deall be fi moyn nawr. Right, nawr llwn ni newid. Right, lotion lliw siocled gwyn. Right, pa siap? Wel, mae hwn yn troi gwallt y person sy'n bwyta'r siocled yma yn wyn. Dros dro. Dim ond beth. Lotion lliw siocled gwyn, sharp het. Sharp het. Trwy ni hwnna. Mewn bocs. Gwyn a di. Right, trwy ni hwnna. Lotion lliw siocled gwyn, sharp het, mewn bocs gwyn a di. A dwi'n mynd I ddeall bod fi moyn yr siocled I fod sharp het, neu ydy'r bocs yn fod sharp het, neu beth gewn ni nawr? Gewn ni weld. Beth dan ni yma? Oes dim het yna fe? Ond fi yn licio reina. Dwi ddim mewn bocs gwyn a di chwaith, ond fi yn licio hwnna.
Mae hwnna'n cool. Fi'n mynd i fynd am hwnna. Right. Iawn. Felly, fi ar ben gyda cynhyrchu ddelwedd, clic ar yr X, a nawr fi'n mynd i dynnu'r cefndir eto. Dynnu'r cefndir. Na fe. Nawr. Be ni moyn ei nawr yw dangos beth yw effaith. Beth yw effaith bwyta y milision yma? Pa effaith maen nhw'n mynd i gael ar y person sy'n ei bwyta nhw? Iawn, felly, be ni'n mynd i wneud, dechrau ni gael mynd nôl draw i'r cyfrifiadur. Be ni'n mynd i wneud nawr yw cynhyrchu delwedd arall. Iawn, felly dwi'n dod draw i'r cyfryngau. Lan i'r lluniau, cynhyrchu delwedd. Tro ma, le gen i fod yn llenwi ar draws y dudalen, felly falle na i fynd am ar draws fan hyn. Right, nawr, beth oedd yr un yma wneud eto? Rhaid gallu hedfan. Right, felly, plant mewn gwisg oes Victoria. Plant mewn gwisg oes Victoria yn hedfan uwch ben strydoedd Llundain. Na fe? Credu bod y disgrifiad yna. Mae'n bod yn berffaith. Plant mewn gwisg oes Victoria yn hedfan uwch ben strydoedd Llundain. Right, nawr o ran arddulliau, ni'n mynd i wneud bron yn yr un peth, ond chydig yn wahanol. Un peth bach gwahanol. Nawr te, i ni'n mynd i fynd to'r symudiadau i steampunk, mae hwnna'n bendant yn sefyll, ond y tro ma wedyn, i ni'n mynd i fynd i effeithiau, nage, dalwch sownd, cafe, themau, a ni'n mynd i fynd ffram wifren. Iawn, felly ni wedi mynd am, dim ond y ddau fi wedi mewn tro hyn, steampunk ffram wifren. Achos fi moyn iddo fe edrych jyst fel darlun syml yn y cefndir, jyst llinellau di a gwyn. Felly, dwi ddim yn moyn bod yn rhy liwgar. Felly, mae steampunk ffram wifren yn mynd i fod yn ideal am hwn. Iawn? Steampunk o dan symudiadau, a oedd ffram wifren o dan, ystod yn ngofio le mae'r ein, o dan themau. Iawn, themau. Felly, symudiadau ar gyfer steampunk, a wedyn themau ar gyfer ffram wifren. Y ddoi na. Right, chi'n ni gael trial yna. Ora. Mae ysgollan genech wedi pleidleisio. Losin yw ein nhw fyd. Tair gol un ar y foment. Losin yn erbyn Ferins. Dewch bobl Ferins. Chi'n cwmpo tu ôl ar ni. Right, dyma ni. Sgwylwch ar ein. Maen nhw yn wych. Ardderchog. Perffaith. Pa'n si ore. Gellen nhw fyna jyst bod yn neidio. Maen nhw'n rhy agos i'r llawr, dwi'n meddwl. Felly, fi moyn iddo fe edrych yn fwy tebyg fel bod nhw yn hedfan. Felly, falle hwn. Right, nawr, fi'n dod mewn o hwnna. Nawr, ni ddod lan y maint hwnna nawr. A wedyn mae yna dric i wneud. Ond chymod beth, ei aros cyn wneud y tric. Achos mi siw bod chi fysi'n cynhyrchu rhain. Felly fi'n mynd draw i yr iPad i gynhyrchu hwn. Right. Iawn, fi ar yr iPad. Right. Cyfryngau. Lluniau ar y top. Cynhyrchu delwedd. Ar draws. Nawr tro hyn, mae'r siocled yma yn troi gwallt y person sy'n bwyta fe'n wyn dros dro. Felly, fi'n mynd i deipio mewn yn hyn, plant mewn gwisg oes Victoria. Dim hetiau. Pob un a gwallt. Gwallt, be wedwn ni? Gwallt mawr. Gwallt mawr gwyn.
Right, trio ni hwnna. Trio ni fe. O, right, a cofiwch wedyn, mis i ni fynd i symudiadau. Steampunk. Themau, sgolio lawr i ffram wyfren a cynhyrchu. Right, o dwi'n mynd i roi'r gwallt mawr gwyn. Gen i weld nawr. Allan ni newid e, pob un yn gwisgo wig mawr gwyn, a bydd hwnna'n edrych yn gywir, yn bydd e? Mae gwallt hir fyna, os mae gwallt mawr gwyn fyna, sgwlwch? Cool. Ie, hwn yw'r gorau, heb yr hetiau fi'n credu, ynddo fe? Ie. Wps, pam sy'n hwnna newid nôl na re? Newid nôl i hwnna, please. O, so fe newid. Helo! Hwnna, trwy ni cynhyrchu mwy da. Right, der ymlaen, iPad bach. Right, wel, mae eisiau bach fwy o mynedd yna fi. Right, be na fi yw, a fi draw i'r porwr i gael... O! Con i. Right, con i. Con i, wel am berffaith. Right, iawn. Right, iawn. Nôl i'r porwr i ni gael dangos y tric. Nawr, licen i bod hwn yn toddi mwy fewn gyda'r cefndir. Right, felly be ni'n mynd i wneud yw, i ni yn mynd i gau lawr y cynhyrchu delwedd, gan glicio'r X fan hyn, a ni'n mynd i fynd i'r anrhyloedd a dewis effaith dull cyfuno sgrin. Neu lluosogi, chi'ch chi drial y ddoi wahanol un. Iawn? Sgrin siwr o fod. Chi'n gweld, beth mae lluosogi yn neud yw, chi jyst yn gweld yr amlinell ddi na. Ond gyda'r cefndir D, so hwnna'n gweithio. Ond felly draw ar yr un gwyrdd, bydd hwnna'n gweithio'n gred. Ond gyda'r cefndir D, so hwnna'n gweithio. Felly fi'n mynd am sgrin fan hyn. Right, na ni. A wedyn fi'n ddod lawr yr anrhyloedd hefyd, fel bod e jyst yn gysgod. A beth ola fi'n ei wneud wedyn yw popo hwnna tu ôl i'r siocledi. Na ni. A nawr lle fframio hwn yn well. A gyda hwnna, chymod, ni wedi wneud yn ar draws. Felly mae lle gyda chi zoom mewn yn hynny wrth docio. Defnyddio'r ddolen tocio fel hyn. Na ni. A wedyn chi'ch chi wneud yn fwy neu'n llai. Os chi'n mwyn dangos. Na ni. Chi'n gweld? A ni'n toddi hwnna nawr i mewn gyda y cefndir. A chi'ch chi ddod lawr ar anrhyloedd reit i'r gwaelod os chi eisiau, fel bod ni ddim yn gweld o gwbl, a wedyn dod nôl o fe ar y 10, just fel bod chi'n gweld awgrym bach o'r dyluniad cwl na i chi wedi creu. Right, great. Right, dechrau ni gofyn nôl i'r iPad i wneud yr un peth. Right, tap arno hwnna. Nawr, mae'r gwall na'n briliant. Allai dynnu'r cefndir hefyd. Nawr, ni ddim yn moyn tynnu'r cefndir ar y llall, achos ni moyn gweld strydoedd Llundain. Ond ar yr iPad fan hyn, does dim mwy o'r cefndir. Felly, allai dynnu'r cefndir. A wedyn, allwn ni ddefnyddio dulliau cyfuno na eto yn yr anrhyloedd. Iawn, na i sefyll i'r cefndir i fynd. Na ni, cefndir wedi mynd. Right, anrhyloedd. A triwch y ddoi, lluosogi'n gynta, a wedyn sgrin yn ail. O, so'r iPad ma'n biafio iddi. O, cwni, right, beth sydd â fi? Lluosogi yw hwnna. Sgrin, trwy'n ni sgrin. Creu bod lluosogi'n gweithio dda, ynddo e? Fi'n creu bod hwnna'n gweithio yn wych. Be mae sgrin yn neud? Ar y 10 yw e yma. Ar y 10 yw i yma. Dwi ddim wedi newid i sgrin. Right. Fi'n iadle fan am nawr. O, cynnig, dyma'r sgrin. Rhoi, mae'r gwallt yn edrych yn well, ynddo e? Mae'r gwallt gwyn yn edrych yn well
gyda sgrin. Fi'n mynd i roi fel am yna, a wedyn fi'n mynd i docio hwnna fel yna. Gweilod e. Right, a wedyn fi'n mynd i roi tu ôl i'r lotion. Gret. Felly bydd eisiau fi roi'r lotion draw i'r ochr. Fel yna. Fel hyn, felly. Nawr, falle bod fi hefyd yn mynd i roi tu ôl i'r wonca, fel bod achos chi'n gweld mae'r gwallt yn mynd dros y wonca. Felly, neu, ddod lawr a, na ni, fel yna. Gret. Right, wel, mae hwnna'n edrych yn ardderchog. A ni bron iawn nawr ar ben. Y gyd sy'n ôl dyn ni'n neud yw roi disgrifiad, wrth gwrs, o y lotion yma. Llwch chi feddwl am enw i'r lotion hefyd, ond mae eisiau disgrifiad yn dweud beth yw nhw a beth maen nhw'n neud. Iawn? Felly, dewch i ni gael neidio nôl draw i'r porwr. A felly, na i ddim wneud hwn ar yr iPad, achos mae'n bryd i ni feddwl am ein ail weithgaredd. Right, felly, dewch i ni gael ychwanegu blwch testyn newydd, am testyn ar y chwith. Ychwanegwch chi'r testyn ar y top. Nawr, dyw'r ffont yma ddim yn gweithio'n gret ar gyfer hwn. Mae'n rhy addurniadol. Mae eisiau ffont gwelededd uchel. Chi'n gweld yn gwelededd uchel, un sydd yn hawdd i'w ddarllen. Felly fi'n mynd i fynd am yr un yma, yn credu. Right, felly dwi'n mynd i ddod lawr o hwnna i'r gweilod. A hefyd, dwi'n mynd i roi bocs tu ôl i'r testyn yma. Felly, i ychwanegu bocs tu ôl i'r testyn, i ni'n mynd i'r effeithiau. A lawr y gweilod, welwch chi siap. Felly ni ddewis bocs fan hyn. Nawr, mae'n rhoi bocs lliw melyn, sy'n iawn i fi fan hyn, ond allwch chi wastad newid lliw y bocs fan hyn. Clicio eto ar y bocs a newid lliw y bocs. Right. Rawr te. Dewch i ni gael hysbysebu rhain. Newydd. Teipio mewn fan hyn. Newydd. Lotion. Nawr te, beth i fi mynd i alw rhain? Maen nhw'n gwneud i ni hedfan, felly awyr bops. Awyr bops. Lotion awyr bops. Awyr bops. Gan felusion meredydd. A wedyn, dwi'n mynd i wasgu wedyn bottom enter, return, dwi'n mynd lawr. Ar ôl bwyta, un o'r rhain. Un o'r rhain. Byddwch yn gallu hedfan am hanner awr. A wedyn fi'n i roi rhybydd. Rhybydd. Beth yw'r rhybydd, felly? Peidiwch â'i bwyta, ble bydde fe ddim yn syniad da i bwyta rhain. Mewn tŷ gwydr. Peidiwch â'i bwyta mewn tŷ. Dyd i'n licio hwnna i ti? Tŷ gwydr. Iawn, na ni wedi rhoi hwnna mewn. Nawr, chi sylwi hwnna, weithiau mae rai ffontiau ddim yn hoffi llythrennau gyda tor i pennau nhw. Iawn, fel gyda tor i pennau fyna. Felly, allech chi newid eich ffont. Na ni, mae hwnna'n ffont na'n gweithio'n iawn. Neu, yr dewis arall sy'ch chi, os ych chi'n cael y broblem na, yw ychwanegu blwch testyn gyda just tôn o fe, a'i roi dros ben eich sgrifen chi. Right, nawr te, beth i fi'n neud nawr? Cam ola yw just ailfeintio hwn, fel bod fi'n gallu ffitio hwn yn y ffordd orau posib ar waelod y dyluniad. Os oes mwy o led ych chi, llwch chi'n neud y testyn yma fawr. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ganoli'r testyn gan ddod draw i'r chwith. Clicio fan hyn ar canoli. Na ni. Melusion meredydd, newydd, lotion, awyr bops. Gan felusion meredydd. Nawr, allan ni ddewis y ffont hyn, awyr bops. Iawn, allan ni wneud hwnna'n fwy.
Iawn, gan ddod draw i'r fan hyn a wneud awyr bops, chi gweld? Yn fwy, fel yna. A wedyn gallai rybydd fod yn llai, chi fe? So ni moyn i bobl i boeni gormod a bod yn lotion i ddim yn ddiogel. A hyd yn oed, falle bod eich ffont chi'n caniatáu chi ddewis ffont italig. Na ni, rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n gweithio'n gret. Falle na i wneud yr awyr bops hyd yn oed yn fwy, dwi'n meddwl. Ie, wel, mae hwnna wedi gwneud gwaniaeth enfawr, yn dweud, just doi beth. Wneud enw'r lotion yn fawr, a wneud y rybydd yn fach. A y rybydd yn llai to. Na ni. Hyfryd. A dyna ni wedi creu hysbyseb Victorianaidd ar gyfer danteithion, lotion, taffish, da-das, beth fi wedi gweud, inferins, beth bynnag i ni'n cael nhw. Nawr, dwlen i weld eich gwaith chi, felly please rannwch reina gyda fi, os ych chi yn postio o'r cyfrwng cymdeithasol. Mae manylion ni yn sgrolio ar y gwaelod fyna. Nawr, ni'n mynd i fy mlaen i'r ail weithgaredd nawr, ond pan fyddwch chi wedi gorffen hwn, os mae'ch athrawon chi moyn i chi argraffu eich dyluniadau hyfryd, allwch chi lawr lwytho hwn i'ch dyfais fel PDF argraffu. A wedyn, neu llusgo fe o'ch folder downloads i ble bynnag chi'n storio'ch gwaith, falle bod chi'n storio fe ar fy ffeiliau yn Just Too Easy, neu rhywbeth arall, allwch chi'n neud na. Neu allwch chi, os ych chi'n defnyddio Google Classroom neu Microsoft Teams, allwch chi roi eich gwaith yn uniongyrchol mewn, gan clicio rhannu. Os mae'ch athrawon chi wedi gosod y seiniad ar Classroom neu Teams, allwch chi glicio Google Classroom, dewis y dosbarth, dewis yr seiniad, a roi yn syth i mewn fyna. Digon o ddewisiadau chi i gael eich gwaith hyfryd chi i mas o Express i rannu gyda'r byd. Right, nawr te. Ni'n mynd i fy mlaen i'r ail weithgaredd, sef crynodeb fideo. Nawr te. Tra bod fi'n rhoi eiliad i chi i orffen eich dyluniad cyntaf, felly arbere, neu falle bod rai o'n chi yn lawrlwytho fe. Just i'ch atgoffa chi, mae diwrnod pwysig iawn wythnos nesaf, dydd Mawrth nesaf. Dwi'n checo dyddiad. Mi'n gweud hwnna'n hyderus iawn. Mi'n siŵr taw di Mawrth nesaf fe. Ie, di Mawrth nesaf fe. Di Mawrth nesaf, ie, mi'n checo. Di Mawrth nesaf mae'n ddiwrnod Owain Glyndŵr. Dwi'n checo hwnna. Ie, right, di Mawrth nesaf. Yr unfed ar 15, Medi 16, diwrnod Owain Glyndŵr. A mae da ni wers yn arbennig ar gyfer hwnna. Nawr, cofiwch athrawon, mae modd i chi gofrestru, hyd yn oed os nag yw hanner awr 10 yn siwto chi, chi'ch chi gofrestru ar gyfer wedyn y ddolen na gethoch chi bore yma, i'r wers fyw, ac chi'ch chi ddefnyddio hwnna i wylio recordiad ar amser sy'n siwtio chi, os mae y bore ddim yn siwtio, bore di Mawrth. Mae'n ddiwrnod Owain Glyndŵr, a ni'n mynd i gael gwers fyw sydd yn dathlu ac yn cofio am Owain Glyndŵr. Ni'n mynd i fod yn dysgu mwy am ei hanes cyfle i chi rannu beth i chi'n gwybod am Owain Glyndŵr a'r cyfnod hynod ddiddorol na o hanes Cymru. Felly, dewch yn chi, cyfrestrwch ar gyfer y wers na athrawon, dydd Mawrth nesaf, diwrnod Owain Glyndŵr. Nawr, i gyfrestru, fel chi'n gwybod athrawon, y gys rhaid chi'n neud, yw'n mynd i adobe.ly/live lessons. A newch yn siŵr bod chi yn gyfrestru, pidwch a just hopo ar YouTube, achos y mwyaf bobl sy'n gyfrestru, yna yr hera i ni'n gallu cadw'r gwersi Cymraeg yma i fynd, a'r mwyaf amal i fi'n gallu neud nhw hefyd. Felly, y fwyaf sy'n gyfrestru, y gorau. Right, felly dewch i chi gwers Owain Glyndŵr dydd Mawrth nesaf. Right, mlaen â ni i'r ail weithgaredd te. Nôl â fi. O, fi wedi tynnu fe bant o'r sgrin ar. Cynni, right, cynni. Mae'n ddechrau'r flwyddyn, fi wedi ngofio fel wneud popeth. Right, nawr, i ddechrau creu'r crynodeb fideo, i ni'n mynd i fynd nôl i dudalen Cartref Express. I wneud hynny yn y gys eisiau wneud, i'w clicio ar A fawr fan hyn. A i ni nôl ar dudalen Cartref Express. Right, i ni'n mynd i fod yn creu fideo, wrth gwrs. Felly, i greu fideo, fi'n mynd i clicio ar y cerdyn glas fan hyn, sy'n dweud, creu fideo. A dyma ni, o fewn Express, yn creu fideo. Nawr, i ni mynd i enwi'r ffeil, fi'n mynd i enwi fe'n crynodeb fideo, a fi'n credu, mae'n anodd i ddewis un, ond fi'n meddwl mae Matilda yw'n hoff lyfr. Sa'n siŵr beth yw hwnna. Mae lanna, beth bynnag. Felly fi'n mynd i wneud crynodeb fideo o Matilda.
Right. Nawr, llwch chi ddewis llyfr Roald Dahl arall, llwch chi ddewis Matilda a dilyn lan gyda fi. Os ydych chi ddim yn meddwl am lyfr reit nawr, yna mae croeso i chi i ddilyn y sgiliau dwi'n dangos i chi neu Matilda. Gallwch chi wrth gwrs wneud hwn ar gyfer unrhyw lyfr, dyw e ddim gorfod bod yn lyfr Roald Dahl chwaith. Felly, dechreuwch feddwl beth chi'n mynd i wneud nawr. Os ydych chi'n mynd i ddilyn fi a neu Matilda, neu ydych chi'n mynd i ddewis llyfr i chi yn ei ddarllen nawr, y hoff lyfr Roald Dahl chi. Dechreuwch feddwl am hwnna nawr. Right, nawr. I ni yn mynd i ddechrau bant gyda cefndir agoriadol. Nawr, ni'n gweithio'r fideo sy'n meddwl bod ni'n gallu ychwanegu clipiau fideo, wrth gwrs, tro ma. Felly, dewch i ni gael mynd i'r cyfryngau ar y chwith. A lan ar y top, ni'n mynd i fynd i fideos. A dwi'n mynd i chwilio mewn hyn am books. Iawn, nawr, chi'n gweld, allai hofro dros o'r rhain, a chi'n gweld bod rai ohonyn nhw yn mwy o symudiad neu gilydd. Dyw hwnna ddim yn symud lot, dyma bach. O, mae'n weddol. Mae rai ohonyn nhw ddim yn symud am spel, ond nhw'n llonydd am spel cyn symud. Felly, fi'n chwilio am un sy'n falle a tipyn o symudiad. Fi'n licio hwn nawr, le ni sylfflyfrau. Felly, just hofrwch drosto, a meddwl, o, pa un o'r ein sy'n mynd i weithio dda. Nawr, ni hefyd yn mynd i fod yn rhoi, o, mae hwnna'n cool. Ni'n mynd i fod yn rhoi teitl, felly chymod, mae lle i sgrifen yn mynd i fod yn ddefnyddiol hefyd. O, mae hwnna'n cool, fi'n meddwl bod hwnna'n wych. Felly mae hwnna a fi amnar. Ond mae lot o'r ein yn gret. Iawn, felly chi'ch chi sgrolio trwyddo, chwilio mi, o, fi bendant yn mynd am yr un na. Hwn, fel sy'n y camera mynd rhwng dwy dudalen. Waw. Right, clic ar hwnna, a dyma fe di ychwanegu fe i'r canfas. Nawr, mae rai fideos ddim cweit yn llenwi eich canfas chi. Chi'n gweld, mae yna ymyl wen dy fi ar y top ar y gwaelod. Iawn? Nawr, dwi'n ddim yn edrych yn gred. Felly, os ych chi'n cael, os mae hwnna'n digwydd i chi, dim problem o gwbl, mae un botwm syml draw fan hyn sydd yn llenwi fideo. Iawn, felly clic ar llenwi fideo, a na ni, mae hwnna di llenwi. Right, wel, mae eisiau fi ychwanegu teitl, felly i fi mynd i ysgrifennu teitl, felly fi mynd i glicio ar testyn, ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn, a i fi mynd i ysgrifennu fan hyn crynodeb fideo, a wedyn, fi mynd i fynd lawr i'r linell nesaf, gosgi return, enter, a fi ni roi enw yr llyfr. Felly yna i roi'r enw mewn dyfynodau. Matilda. Na ni. Right. Nawr, licen ni bod Matilda yn fwy o seis, felly mae yna tric bach cyflym i wneud hynny. Draw fan hyn ar y chwith, mae dyna'r cynlluniau testyn. Allwn ni ddewis testyn dynamig, a dyna ni. Wedi wneud mewn un clic. Allwch chi wthio nhw amgylch, chi'n gweld mae fe'n symud eich llinellau chi o amgylch, ond licen ni gael crynodeb fideo ar un linell, a wedyn just enw y llyfr yn fawr o dan o fe, fel yna. Na ni. Right, wel mae hwnna'n edrych yn gret. Fi'n mynd i wrth llinellau pink, defnyddio'r llinellau pink ma i helpu fi ffindo canol y canfas. A nawr mae eisiau fi ddod o hyd i ffont addas, fi eisiau ffont cryf, trwchus. Mae hwnna'n yn gret yn dwi. Fi yn licio hwnna. Mae'n ala fi feddwl am lluniau Quentin Blake sydd yn gwneud lluniau llyfrau Roald Dahl. Lla fi hwnna bach gliriach. Right. Iawn, mae hwnna di wneud. Nawr meddyliwch am liw ac am linell os oes angen. Felly, na i adael e'n ddi a fi mynd i roi am linell wen o amgylch. Nawr, mae hwn yn sgil i ni wedi dysgu'n barod yn y weithgaredd gyntaf, yn dwi? Felly, mae hwn yn rwydd. Right, great. Dewch ni gael chwarae'r fideo. Clicio chwarae lawr fan hyn yn y llinell amser. Gret. Dyw'r testyn ei hun ddim yn neud lot. Felly, dewch chi'n gael animeiddio'r testyn. Felly, clicio ar y testyn. A wedyn draw fan hyn, animeiddio.
A beth ewn ni am? Wel, ewn ni am falle, ydw e'n teipiadur. Mae hwnna'n addas yn dweud ar gyfer hwn. Neu, a fi am hwnna de. Great. Right. Wel, nawr mae'n amser i fi ychwanegu fy llais i'r fideo. Ni ychwanegu fy llais i'r fideo. Felly, i ychwanegu llais, dwi'n mynd i'r cyfryngau ar y chwith, a lan ar y top, i ni yn mynd i ychwanegu sain. A mewn hyn, dwi'n mynd i recordio troslais. Clicio recordio troslais, a fi'n barod i fynd. Dechrau recordio. Crynodeb fideo o lyfr Matilda gan Roald Dahl. Gorffen recordio. Right, nawr. Chi'n chi gweld bod y troslais tipyn byrrach na'r clip fideo yma o camera rhwng y tudalen a'r llyfr. Felly, beth sy'n eisiau gwneud nawr yw tynnu hyd y clip fideo nôl i fod tebyg i'r hyd y troslais. Felly, na gyd chi'n gwneud yw, yn eich hun eich amser, yw cydio yn yr ymyl ochr dde, a llusgo hwnna nôl fel yna. A nawr lle chwarae hwnna nôl. Nawr, os nad ych chi'n gwneud yn barod, oedd e mlaen dy fi'n automatic, na ddangos i chi, o dan sain recordio troslais. Chi'n gweld fan hyn, gwella llyferydd. A wnaeth hwnna gael gwared ar holl sŵn y dosbarth heblaw am eich llais chi sy'n o gosau ddyfais. Os wnaethwch chi anghofio switcho hwnna mlaen, beth ych foeni, chi'ch chi wastad wneud ar ôl recordio, just clic ar y troslais, ar y clip sain lawr fan hyn, chi'n gweld me fan hyn, gwella llyferydd. Iawn? A wneith hwnna wedyn i lanhau y sain i chi. Right, nawr bod fi wedi gwneud yr un cynta, dwi'n mynd i fod yn gyflym iawn, achos mae da fi 9 munud ar ôl, ond mae hwnna'n hen ddigon amser i fi i orffen hwn. Oherwydd, be fi'n gwneud nawr yw dyblygu yr olygfa gyntaf yma. Felly 3 dot, dyblygu. Iawn? Yr ail olygfa bydd cymeriad. Iawn? A dwi'n mynd i adael y testyn fyna am nawr. A wedyn dwi'n mynd i ddyblygu to. 3 dot, dyblygu. Yr un nesaf yw lleoliad. Iawn? Felly chi gweld i ni jyst yn dyblygu'r olygfa gyntaf yna. 3 dot, dyblygu. 3 dot, dyblygu. Iawn? Felly mynd â ni ein enw'r llyfr, crynodeb fideo Matilda. Wedyn mynd â ni cymeriad. Wedyn lleoliad. Wedyn 3 dot, dyblygu to. Y broblem fawr sy'n dod nesaf. Beth yw y broblem fawr? Cofiwch bod hwn dal mewn cynllun testyn dynamig, felly allan ni'n rhywbeth fel yna, allan ni, er mwyn cael yr fawr i fod yn fawr. Iawn, a wedyn, yr un olaf yw y clo i gloi. Beth yw, ydych argymhelliad chi yw, ydych chi'n meddwl dylai pobl ddarllen hwn. Felly, dyblygu to, a wedyn dwi'n mynd i sgrennu fe mewn i gloi. I gloi, dot, dot, dot. Iawn? I gloi, i crynoi ei gyd. Right. Nawr, chi'n gweld pa mor hawdd oedd hwnna jyst i adeiladu'n golygfeydd? Wel, y gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw mynd trwy ddo a siarad am y gwahanol peth yma. Dewis un cymeriad o fideo Matilda i siarad amdano fe. Dewis y lleoliad, sôn am y lleoliad. A sôn am y broblem fawr sy'n digwydd yn y llyfr, a wedyn i gloi beth i fi meddwl o'r llyfr. Right, dewch i fi gael ychwanegu un ar y tro te. Na i fynd i'r cymeriad gyntaf. Na i sôn am Miss Trunchbull. Felly fi'n mynd i sain. Recordio troslais. Mae gwella llyferydd ymlaen dy fi. A bant dy fi. Cymeriad arbennig yn y llyfr yma yw Miss Trunchbull. Hi yw'r brif athrawes yn ysgol Cruncham a mae hi yn fenyw dychrynllyd iawn. Right, nawr, chi'n gweld bod yr llais nawr tipyn hirach
Nawr olygfa, na gyd sydd eisiau fi wneud yw cydio yn ymyl fan hyn, le mae'n gweud cymeriad a llusgo fe mas. Na ni. Lleoliad. Cyfryngau, sain, recordio troslais, bant a fi. Mae llawer o'r llyfr wedi leoli yn ysgol Cruncham, hen ysgol o oes Victoria, gyda pethau dychrynllid fel yr choki. Na ni. To, lle lusgo hwnna mas. Nawr, fi'n mynd i fod yn newid y fideos yma, yr llyfr yma. Dwi ddim bob tro ar llyfr. Iawn. Alla fod, os chi moyn, ond bydda i newid nhw. Fi jyst yn sorto'r llais mas gynta. Nawr, beth yw'r broblem fawr? Wel, mae sawl problem fawr yn llyfr Matilda, ond dechrau ni gael siarad am un ohonyn nhw. Problem fawr yn llyfr Matilda yw bod oedolion y mywyd Matilda ddim yn garedig iddi, i rieni a'i phrif athrawes. Na ni. Llusgo hwnna mas, to. Fi jyst wneud un peth bob tro, llusgo hwnna mas, fel bod e'n ddigon hir, a i gloi te beth yw marn ni ar lyfr Matilda. Dyma ni te. Recordio troslais. Bant a ni. Dwi'n meddwl ddylech chi gyd ddarllen llyfr Matilda. Mae'n llawn hint a helynt a sawl peth bach anusgwyl yn digwydd ar hyd y ffordd hefyd. Mwynhewch. Right, nawr, oherwydd taw hwnna oedd yr olygfa olaf i gloi, a bod hwn yn rhy hir, be mae wedi wneud yw roi o golygfa wag ar y diwedd. Felly, na i lusgo hwn mas i fod yr hyd sy'n eisiau fe fod, a wedyn yr olygfa wag ar y diwedd sy'n eisiau fe na i. Felly, na i glicio'r 3 dot a'i ddileu. Right, nawr, mae hwnna i gyd wedi wneud, wedi sorto. Mae da fi'r testyn wedi sorto, mae'r llais wedi wneud. Allai wylio hwnna nôl, dyma ni. Gret, right, sy'n eisiau ni rando hwnna i gyd. Nawr te, mae da ni 2 munud ar ôl. Wel, chi'n gwybod beth, unwaith chi wedi cyrraedd y pwynt ma, sdim eisiau lot amser yna chi, achos na gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw cyfnewid y fideos ym mhob golygfa. Felly, fi'n sôn am Miss Trunchbull, felly, na i newid hwn. Nawr, fi'n ni glicio ar y fideo, iawn, clic ar y fideo, a wedyn chi'n gweld mae'n gweud disodli. Disodli. A fi'n ni ddisodli fe gyda fideo arall. A be na i roi fan hyn, felly na i roi rhywbeth fel, beth am old desk, cos mae da hi swyddfa mawr, chi'n modd, dychrynllyd, coni, penglog ar y ddesg, ideal. A na ni, fi wedi cyfnewid y fideo na nawr yn hawdd fanna, a chi'n gweld bod yn i'r fideo na nawr. Yn cynrychioli Miss Trunchbull. Wel, y lleoliad. Wel, na i wneud rhywbeth to. Clic ar hwn. A fi'n mynd i fynd i disodli, fideos, a na i chwilio, beth am chwilio am rhywbeth fel, old gates. Chwarae gatiau mawr tu fas i'r ysgol. Hwna'n eitha da, ynddo fe? Beth arall yn i fynd yma? Neu railings. Railings. Neu lle ni fynd am old school. Cynni, hen ddosbarth. Na fe, right. Yna fi mlaen. Beth yw'r broblem fawr? Wel, dyw rieni ddim a Miss Trunchbull ddim yn garedig i Matilda. Felly beth am i fi fynd am disodli hwn a newid am fideo a fi'n mynd i, beth am rhywbeth fel sad girl. Lle. Ie, merch drist sy'n eisiau na fi, ynddo fe? Ni, beth am hwnna? Ni. A wedyn i gloi, wech chi'n bod beth, i gloi, fi'n credu na i adael gyda cefndir o Dahl. Mae hwnna'n gweithio yn berffaith. Wel, chi'n gweld pwy mor gloi nes i just cyfnewid yr fideos na? Mae'r un broses bob tro. Mynd i'r olygfa, clic ar y fideo,
disodli, dewis fideo, chwilio a bant â chi. Unwaith chi wedi gorffen, mae da fi 5 eiliad ar ôl, fi'n credu bod fi'n mynd rhyw 30 eiliad drosto, ond pan chi wedi gorffen, i gael yr eisyn ar y top, y sprinkles ar y top, beth byddwn ni'n neud yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol, gan fynd i cyfryngau'r chwith, a lan ar y top mynd i'r sain, a mewn mynd wedyn allwch chi sgrolio trwyddo a dod o hyd i eich gwahanol darnau cerddoriaeth. Iawn, felly bod chi'n moyn rhywbeth acwstig, gweld y cyfan. Nawr, byddwch yn ofalus, pidwch yn dewis darn y gerddoriaeth sy'n fyrrach na'ch fideo chi. Mae'n fideo i chi'n gweld yn 46 eiliad, felly mi eisiau fi ddewis rhywbeth sydd yn hirach na 46 eiliad, dim 24 fel hyn. Lle drial nhw mas gan glicio ar y botwm chwarae. Ie? Drial cwpl... Na'n iawn. A os ydych chi'n hapus gyda fe, cliciwch ar enw'r darn, a na fe wedi cael ei ychwanegu lawr fyna i'ch llinell amser. A mae eisiau bod hwnna reit lawr o dan yn llais ni, felly lawr rownd 10% fyna. Lefel y volume byti 10%. A beth am gael iddo fe i bylu allan ar y diwedd, fade out ar y diwedd. Dych chi'n gael chwarae fe? Iawn, right. Sa'n siŵr os ydych chi'n clywed yn cyfrifiadur i fyna yn y byd o. Felly, beth bynnag. Unwaith chi wedi gorffen ychwanegu'r cerddoriaeth, chi wedi benni. Felly, beth i ni'n neud? Wel, allwn ni to lawr lwyth o hwn fel ffeil MP4. Allwch chi lusgo hwnna ble bynnag chi moyn. Neu, allwch chi i rannu fe i Google Classroom Microsoft Teams. Nawr, rhywbeth sy'n falle un o'r well na lawr lwyth o fe gyda fideo, achos mae lawr lwyth o fideos yn gallu bod yn tyma bach o ben tos, beth i ni'n neud wedyn gyda'r fideo, ynddo fe. Felly, rhywbeth allwch chi wneud fel syniad, diolch os gwelwch chi log, chi ddim yn clywed yn cyfrifiadur i chwarae. Sori am y tywelwch fyna. Fi'n siŵr gewch chi ddychmygu fe. Beth gewch chi wneud yw clicio dolen gweld yn unig, a wedyn creu dolen, a mae hwnna wedyn yn cyhoeddi'ch fideo chi i'r we, fel tasa fe yn fideo YouTube. A unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen a wedyn, maen nhw'n gallu gwylio eich fideo chi ar y we. Mae tipyn yn haws na lawr lwytho y ffail a wedyn trio llusgo hwnna mewn i'r le. Right, fi wedi mynd drosto 2 funud, dros 3 munud. Sorry. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi bore yma. Gobeithio bod chi wedi cael hwyl arni yn dyfeisio eich losin, dyfeisio'ch melysion, eich fferins wrth gwrs, ysgol chwilog eich fferins, eich dadas, eich taffish. Gobeithio bod chi wedi cael lot o hwyl yn dod lan a syniadau a'r effaith maen nhw'n gael ar y pobl sy'n bwyta nhw, a bod chi hefyd wedi mwynhau dysgu sut i greu fideo crynodeb o lyfr. Dewch yn chi i wers Owain Glyndŵr ar ddydd Mawrth, i ni gael dysgu am un o'n harwyr penna ni fan hyn yng Nghymru. Cyfrestrwch gan fynd i adobe.le/live lessons. Diolch enfawr i chi am eich gefnogaeth i'r sesiynau, a welai chi to cyn bo hir. Ond am nawr, hwyl am y tro!